Gɔaa, dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth, nir mal wëë kä yɛ ɛn dämanun yɛ. So, dee lar tɛth lɔaac kiɛ dee nir kɛ cäŋ 28 walɛ. Kä pay 1 ruɔ̱n 2026, sorry. Ɛn ba ko, ɛn cɛ jɛny bä. Diɛ jɛn tämɛ cäŋ dɛr mi wä thiaŋ ni bak ca. Cä jɛny kä ɣöö ɛn busy. So cä social media cä bä jek cɛ nuɛɛn kä ci nɛy ti ŋuan bä cɛ lɛt ci na dismoral. Ɛn ba ko tëëk mi bä bä lar yɛ. Ɛn ɔn yɛn nuɔɔrä. Kɔn mɛn banɛ ŋa̱c. Ɣöö ko̱r ci ri mɛ la lat kɛ ko̱r. Kä puc la mɛ la bɛc ɛlɔ̱ŋ mɛn jekɛ bɛc ɛ nuɔɔrä ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö la car kɛn ɣöö bi kui̱ kɛl li̱w ɛmɔ bi kui̱ kɛl te bit kä yɔc kui̱c ɛmɔ thuk bi kui̱ mi lɛ ɣöö tuɔɔk kɛ jɛ. Bi kui̱c kui̱ ti kɔ̱kiɛn te bit kä. So nɔmɔ jɛ la kathar mɛ di̱i̱t ɛn ku la dual kɛ kɔn mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ te kui̱ kɛl mi cikɛ nyieny jikɛ ya jikɛ dee tathir so la lɔcdan la jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɔn nuɔɔr ɛ kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ nɛmɛ mi ci tuɔɔk kä Pathai. So gɔɔydɛ ku la ɣöö mi latkɛ tet gɔɔydɛ mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö jɔɔc ɛ thil ram ca näk mɛ thil ram ca näk ɔ. Ɛn diɛw jɛ thil nɛy ti ci yiëth kɛ dɔ̱ pal ni kɛ tet la ɛ cak. Ambush mi cɛ nɔmɔ a lat yɛ gɔaa ca kɔ lat mëë thaar ɛ ci in ja̱a̱n kä Pul Dɛɛŋ. Mëë ci kɛn bɛr mëë kɛn kɛ pal wä wä Pul Dɛɛŋ luac cir mëë bä mëë thaar kɛ 2024. Cua pal wä bä wi̱c cu wä cu kɛn cuath thi na gel wec. So strategy mɔ mëë ca lat. Luac cir mɛn tämɛn wä bä loc kä Pul Dɛɛŋ kui̱ yiër diɛ jɛ bɛ bɛc jɛn guic yɛn ɔmɔ la ben mɛk ni kui̱ mɛ cu jiɛk ɛlɔ̱ŋ cu nɛy ti ŋuan cu wä thɛrä kɛ. Ɛn dee lar yɛn ɣöö mɛn la mi gɔaa, the good thing ɣöö waŋ kɛn tiɛc thil ram ci kɛn näk. Mi nyuun ɣöö cäŋ yi kööl nyieny bä bar naan rɔ gup mɛn ci na ca kɛn kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r kɔn pɛny nath. Tiɛc thilɛ kɛ luɔt la ka lat kɛ kɛn cap kä guap bɛ result thin ɔ. Thilɛ ja̱ŋ bo̱o̱rɛ i̱ lɔɔk nyɔk mɛ bi ko̱r ran thuɔ̱kɔ i̱ wëë kɛ ko̱r. Bi ben ram mi bi cieŋ kɛl i̱ wec gɔaa la duun wä lɛt rɛy lɔɔkä ca Sudan ca kɛp la ram mi gɔaa. Mi ci nhɔk ni wä bi na ti mal. Ba cam mi bi bɛc. So ɛn dee lar yɛn ɣöö kɔn ɛ kɔn cɛ dismoral. Ɛ cäŋ kua joc ni kɔn bä. How long? Ti kɔn run dee kä ɣän ja̱a̱ŋ. Ti na nin run 10 jɔk walɛ. Ti na ko̱r ɛ thil ruɔ̱n mi ci min kɛn ɛ ci na yiëth. Kä kɛn na surrender mɛn tɛɛ. Mi nyuun ɣöö run 10 jɔk tɔ̱ cikɛ kuak economic resource kä South Sudan ci kɛn kɛ ŋa̱r ŋa̱r cikɛ jiɛɛk. Ci kuak South Sudan cikɛ jiɛɛk. Ci ji̱ South Sudan cikɛ jiɛɛk kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kɛ ci mɛn lɛt kɛn cɛ mal succeed ci nɛy te diaal ëë ci diɛɛl la̱t kɛ ci kärɔ bar kɔɔriɛn. Kɛ cɛ jɔɔc ca guic ni ɣöö bikɛ na nyoth ba na ŋa̱c kɛ ɛ diɛɛl mi la la̱t kɛ ci gumaar diɛɛl politik. Ci ji̱ kɛ rɔ a nyuur. Täämɛ Salva Kiir ɛ thil na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca lo̱k ɛ nɛy diaal. Cɛ thil ram bi din bɛ din kɛ yio̱w kɛ jɛ. Ci kuak tin kuak wec cikɛ thuuk. So ɛn ɣöö ŋot kɔn kɛ resistant cäŋ la kɔn yiëth ɣä bikɛ kɔn joc bikɛ kɔn lɛl ŋuk kä te kɔn kä resistant. Mi cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ba jɛn walɛ kärɔa i̱ thaar bɛ thil duɔ̱ɔ̱r bi yiëth na ni ɛ puɔ̱ny mun ni ɛ kɛ la mɛ mɛc bikɛ thil dey. Kä kɛ kɛn ji̱ South Sudan. Ɛn gua̱a̱ mɔ mi wä di yiëth na mun ni la yɛ mɛc thil dey. Bi ja̱a̱ŋ bi gua̱a̱ bi kɛn kɔn naŋ thi̱n bi kɛn lar kɛ thokdiɛn. Kɛ ci kɛn ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä ci kɛn dee mi lua̱ŋ. Mi thilɛ kuak ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä lua̱ŋ kɛn ni kɛ kuak ko̱r te kuak duɔ̱ɔ̱r lɛl cieŋ a lar ya wän ji̱ ŋa̱t. Jɛ ɛn lua̱ŋ kɛn ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ. So gua̱a̱ tɔr mɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn thilɛ kɔn mi bath kɔn kɛ jɛ. Mɛn ci dee bath kɛ lɔcdan ɣöö mi cɛ jɔɔc ca ji̱ bo̱r cɛr mi ca näk ɛ kui̱ dee jiɛɛk. Dee jiɛɛk. Ɛn tämɛ köö cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö cikɛ waŋ ɛ tiɛc ti palkɛ ni kɛ tet ɛn ɣöö kä wä thi̱n köö bɛ kul te gua̱c jiɛɛk kɛ. Ɛ jɛn camera ɛn cɛ raa lɛɛlɛ ɛn kua liŋ jɔwdä ɛn ɔ mi liŋ in jɔwdä. Ɛ mi gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee nyɔk lɛt yɛ kɛ kui̱ nɛɛn tin ci thia̱y. So nɛy ti thia̱y, it is very, very funny. Nɛy tɔ̱ tëë mi la lat kɛ mëëdan mi tëë jiök mi na ŋɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɛ dee ba dhɔr ba wumdɛ yieny kɛ liɛth. Bɛ ŋɔac dɔɔr mɛ bɛ riar dɔɔr in thɔŋ la wëë dɔɔr bɛ gua̱a̱r cop kui̱ jɛ mi te wumdɛ. Bɛ riɛn wi̱cdɛ in kui̱c in wec jiɔm thi̱n. Mɛ bɛ wä li̱w ni dɔɔr bɛ wec kɛ li̱w bɛ bɛl. So nɛy tɔ̱ kuɔlɛ ca̱a̱t kɛ nɛy tin te kɔr Salva Kiir in täm. Cɛɛt kɛ nɛy ti thok kɔɔr Salva Kiir. Ala nɛy ti ca lath kɔɔr Salva Kiir bikɛ riaar dɔɔr kɛ mi ci kɛn bi jek. Cɛ mëë na bɛ li̱w ɛn tamɛ nɛy ti ca näk kä Pangak. Ti kɛn wä na mak kä ŋa̱t kä wec cɔal Waw kä Pangak kä ŋa̱t kä Ayöt. So cikɛ li̱w baaŋ kɛn kɛ yɔw jek. Nɛy tɔt ëë kɛn lɛ na ben mak cɛŋ ëë kä Pajut ca na ben näk thi̱n nɛy tɔ cikɛ li̱w baaŋ kɛn kɛ yɔw kɛn kɛ jek. Li̱w kɛ yɔw ti warɛgani ti ca puɔt kɔp lat jɛ kɛ kä social media ni kä ɣöö nɛy ti ɣa̱a̱l kɛnɛ mi̱i̱ŋ lɔaac. Kɛn ta̱a̱ jiök bä kä ɣöö ci jiök a ŋäc mɛ tëë wumdä mɛn kualɛ kam yɛ la ca̱a̱t. Nyuɔthɛ kɛ yɔw ti kɛn yio̱o̱kun, but ba kam yɛn kä front line. Yio̱w ti puɔt kɔpni. So jɔc ca böth kɛ kɛn yio̱w tɔ ci lat la jiök bath kɛ dɔɔr kɛ liɛth ti wumdɛ ca böth kɛ ca nööŋ ni ko̱o̱r ca bin dhian ni ko̱o̱r. Ɛn ta̱mɛ go̱r ni ɣöö kä wänä kä ambush bɛ yi thil gua̱a̱ bar ram bar rɔɔdɛ loc jɔk mi ci lɔcdɛ ko̱r go̱r bɛ yi thil gua̱a̱ loc jɔk jɛ ko̱ yi ko̱r kɛ thuŋ te thi̱n dɔ̱ ca watdɛ mi jäl kɛ kɛɛl ya näk bɛ cua rap bɛ cua gua̱n tɛɛr wanɔ kä thilɛ tɛr mi te lɔcdɛ ni wän but ba nööŋ kä ɣöö bɛ ben tekɛ tɛr. Inɔ. Kä nɛy tɔ̱ bikɛ riaar baaŋ. Bikɛ riaar baaŋ thilɛ mi gɔaa mi bi kɛn lät kärɔɔdiɛn. Ɛ la ko̱r bä ci kɔn cuanɛ car ɛn ɣöö bia wi̱i̱ni kɔn always. Ko̱r la tëë gak gak bɛ joc bia lɛ nyɔk loc thi̱n, bɛ joc bia lɛ nyɔk loc thi̱n. But mi kän yɛn a päl in ko̱r bia ŋa̱c ɛn ɣöö bia go̱o̱l bia dhil a cip. Thilɛ mi la ŋaak. La duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi ti̱i̱ thi̱n ɛ kän i̱ päl ɛ kän i̱ give up. La ŋa̱a̱ŋ mɛn go̱o̱r thi̱n bi jek. So dee lat yɛn ɣöö kɔn thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱m banɛ baath kɛ jɛ. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱m ba kɔn dismoral kɛ jɛ. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱m ba social media ba dominate ji̱ ka̱a̱cni nuɔɔrä kiɛn kɛ nɛy ti ji̱ peny ni lɛp kɛ ciö nuɔɔrä. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p. Tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal propagandas nɛy te cäŋ bi lia̱a̱diɛn wä kä report in mi wee wä kä Jubɛ kä Salva Kiir nɛy ti ca jaak wä rɛc rɛy lɔɔkä tɔ̱. Bikɛ wä puɔ̱t mɛ nɛy te waw bikɛ ro̱o̱diɛn woc dee kɛ mɛ ram mi te guɔ̱r a general bɛ resign kɛ bɛ ŋa̱c bɛ dhil li̱w cɛ ni kɛ nɛy tɔ̱ bi lia̱a̱diɛn bɛ bɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱ ba liŋ thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy riaw pal ɣöö wi̱c kɛ tet ɛ ji̱ wec. Kä tha̱a̱ŋdiɛn kui̱c kɛn dup wec. So bɛ bɛc. Dɔ̱ ba gulä rɛy la ba juɔc rɛy lɔɔk. Kä riawdiɛn rɛy nɛn ti kɛn nɛɛkiɛn nak ti tekɛ tɛrɛ kɛn wän. Ɛ mi bɛc bɛc. Ɛ ɛn dee lar yɛn ɣöö yɛn cuanɛ give up. Cuanɛ ruac päl. Canɛ social media canɛ defend. So cɛ nɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ bä raar tin thiac di̱t ni mɛn ni nuɔ̱ɔ̱r ni thiac bä raan bä raar. Tëë gat pay lar kɛm wut mi di̱t mi kɔn te kä ŋa̱t bä. Cɛ kɔn te kä kɛm la ŋa̱c jɛ. Kä ta̱a̱ in guic ɛ sura profile kädɛ, but cɛ rɔ kulɛ gɔ̱r gɔ̱r den cɛ gul ben Pagak cɛ ben thiac thi̱n la raan ŋa̱t cɛ wee kɔn ji̱ kum te köök köök. Inɔ. Duŋni ɣöö mëë ŋa̱c kä jɛ mëëdan dee dhil ram dee thiac köök nikɛ ta̱a̱ yɛ tekɛ jɛ kɛm ram mi yɛp yɛp mi lɛt la puɔl lɔcdɛ. Kä ci wut mi di̱i̱t mi tik di lo̱o̱k kɛɛliw. Cɛ kam comment ni dɔ̱ bɛ ku jek cɛ jiök ni ram mi te kɔr ja̱a̱ni. Ŋuɛ̈ni jiök ram mi ci rɛ jiök ram mi can. Kɛ jiök ram mi can la gɔthɛ bi ji̱ te ɣöö thilɛ kuɛn jek. Kɛ can gua̱n kui̱di cuucni puɔ̱ny gua̱n ɛ buɔth thilɛ gua̱n dɛ kuɛn jek. Inɔ. So dee lat yɛn ɣöö kɔn thilɛ mi ci kɔn am. A i̱ ɣöö ŋot ɛ wee wä nhiam bɛ wä ni kɛn Jubɛ nɔ. Mi lat kɛn i̱ ca bi dɔ̱ bi ko̱r kɛ loc jɔk ko̱r mi bɛ jek kɛ dee nyɛ bä na thi̱n wi̱i̱ni kɛ na jiɛɛn kɛ diaal. Kä bɛ a i̱ ɣöö bɛ ŋot kɛ mi wuth wee ni kɛn Jubɛ mi tekɛ thi̱n. Inɔ. But mɛn bä kulɛ kam yɛ lat message in kulɛ wä kä yɛ nuɔɔr diaal mɛ la my conclusion ɣöö i̱ bi nuɔɔr ɛn gat nuɔɔr kä. Mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱ nuɔɔr gɔaa ca kuany ni guur la kuany mi dɔ̱ɔ̱k kap kɛ nɛy tëë kɔn i̱ la bäkɛ buɔth ro̱l ja̱a̱n kɛn juɔɔr kɔ̱kiɛn bi ro̱l liam ji̱ nuɔɔrä. So bi ŋa̱c gɔaa ni ɣöö nɛy ti te ji̱ ja̱a̱n tɔ ce̱tkɛ jiök mi a wum ti lɛl kɛ liɛth kɛ ɣöö nɛy ti kaŋ kɛ naŋ kɛ li̱th kɛ kac. Kum mi kaŋ na ku yio̱w photocopy, ku yio̱w print photocopy ni ku lɔ kaŋ na. So nɔmɔ dee la rebel ci kumɛ cɛ dak. Kumɛ cɛ dak a dak a ja̱ cikɛ kuak tin gɔw ci kɛn kɛ naŋ a diaal ci duɔth ni ɣöö bikɛ tɛc tin te ji̱ wec mi tëë ram go̱o̱r kökdiɛn bi dee kɛn kɛ kuak ji̱ wec kɛ Jubɛ tin ku la maktab ni kumɛ dee kɛ yuc jiɛn dee kɛ ro̱diɛn ba dɔɔr. Run bi lɔ duɔth ala gua̱n puɔ̱ckɛ. Wä rɔɔdu bɛ teni kui̱dun. Ram te kui̱diɛn bi ram kui̱diɛn defend. Nɛmɔ jɛ ɛn dee la̱t yɛ raan ci duɔɔr defend mi kui̱c luɔtdɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ kui̱c luɔtdɛ gua̱a̱ bi Salva Kiir wä thi̱n ɔ ruun kɛn bɛr kɛ dhɛl kɛ ti tɔɔr jäl kɛ kɛɛl ɔ kui̱c jɛ. Ca i̱ bi baar ci kɛn bi naŋ kä Emaret, ci kɛn bi naŋ kä South Africa, ci kɛ tɛth thi̱n, ci raan bi naŋ dhɔrä kä Uganda. Duɔth kä Sudan kä kä ci nuɔɔr nɛ kɛ ji̱ nuɔɔr. So bi lɔ cuuc kɛ cuɔ̱c mi jiɛk gat maar. Ki nyi maar. Wuɔcɛ rɔɔdun a te ni kɛn minister di̱t tɔ̱ ti tɛth gööl gua̱n thi kɔ̱kiɛn ŋäc raan ɛ mɛ gaat kä bä ci kɛn bi lɛ ben bi nɛy cieŋ rööl dɔ̱ŋ bɛ wä gɔaa nɛy bi wä cieŋ la slave rööl ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö i̱ ben ram cieŋ gua̱a̱r diɛn ji̱n slave whether kua i̱ cieŋ gɔaa ki ti̱i̱t di kɛ ɣöö ji̱n landless. Anytime ɛn ca jek ɛ luɔc ji̱ jɔk ji̱ wec ɛmɛ dee i̱ dɔp dee i̱ käp jɛn kuan a la deport ba gua̱a̱m. Ba i̱ käp ba käp ni wi̱i̱ car ba cät wi̱i̱ yan jɔk bi thɔr biɛɛr ku diaal ba̱ny piny ba i̱ luɔc ni dhɔrun ëë bi̱i̱ thi̱n kɛ tet ku baaŋ. Bi kuak diaal i̱ lat bikɛ luɔc. Mi jɛn ŋɛɛth kɛn jɛ mɔ cikɛ tɛth kä Western world cɛŋ kɛl i̱ South Sudan dak bä rɔ bar. Bi yio̱w South Sudan ɛ guɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ti kɛn kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ jiääk. Ba raan deport back cɛŋ kɛl bi lɛn duɔ̱p kɛn thɔr biɛɛr kɛ diaal ɛ kɔk ba luɔc ni ji̱ nath tëë cɛ näk kɛ tet kɛ baaŋ ala can. So mi ji̱n gat nuɔɔr mi thuɔ̱k mi yieth kä nuɔɔr. Wä rɔɔdu kɔn nɛn tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ mi kɛ yio̱w ci yio̱w ci kɛn wecdun dee leny yio̱w leny land kɛ piece of land. Leny kɛn yio̱w kɛ ɣöö land ɛ permanent asset bi gatdu te thi̱n gat gatdu. Kä land ɛ ŋu ɛ wecdu. Ci land ɛ land wi̱i̱ kɔk wec dɔ̱diɛn land ɛ wecdu. Mi cɔɔl gatdu jɛ ɛn ɣöö wec ɛmɛ mëëdan ci gua̱a̱r nɛmɛ kɔn lɛl thi̱n i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɔn teenɛ thi̱n i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɔn teenɛ thi̱n mi te ka̱a̱run thi̱n i̱ ŋɔak la̱t thi̱n. Ci wec ɛ gua̱a̱th thil i̱ story kä yuɔɔr ŋa̱t kä ka̱a̱ru. Inɔ guäth diaal i̱ cieŋ kɔn kɛ kɔn jaal ci raan ɛ ŋäc cieŋ ɛn ba i̱ luɔc jɔk ɛ. Kä ci nyuur thi̱n la comfortable kɛ ɣöö thil i̱ right to land thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di ku lar ɛn gat wec ɛmɛ bi lɔcdu pa̱t thi̱n nɛn. Kɛ kɛn guäth ɛ ku kɛn la ŋäth kɛ kui̱ ŋɔaani. Ci kɛn yio̱w dee thi̱n cikɛ ro̱o̱ la̱t dho̱r gua̱a̱r dɔ̱diɛn ɛ South Sudan kua däk cieŋ ɛ dak banɛ kuak ɛ te dee gua̱n mi deth kɔn kam lɛl banɛ rɔ bar. Ji̱ ram kä ko̱r ɛ tɛɛr ci jiök. Bi kul lɔ wäni thil i̱ mi ci tɛth teni gaat kɛ dɔ̱r cuc ni pa̱ny gaan ku thil duel gɔ̱r mi jiäk kɛn i̱ ŋuɛn ɔ dee i̱ gaat naŋ rɛy cieŋ dee i̱ ɣöö pur kä. Bɛ dee lo̱ bi wut dɔ̱diɛn bi kul la̱t kä kur lɔ moc puc cɛ kɛn bi kul lɔ duɔth kɛ tɛr kɛn puc kä i̱ ram mɔ jiɛɛn cɛ gaat lɔ naŋ. So ɛn bɛ lat yɛn ɣöö yɛn mɛn gɔaa lɔ̱ŋ the good thing ɣöö kɛn gaat bo̱r cɛ thil ram ca nääk kɛ ŋot kɛ gɔw kɛ. Ciɛ gaat ti jɔk jɔk wëë rom ko̱r mɔ ŋuɛn bɛ bɛc kɛ jaak. Kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ mi tɛ̈r ni la ko̱r thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi la kɔn tekɛ failure tekɛ jɛ. Kä jɛn wä Kuoth kɔn lɛ nɛy ti mual mual mi kɔn mat kɛ ciaŋ jiɛɛk thilɛ do̱r mi dee thiee kɔn ɣän do̱r nyɔn nyuɔɔn dee na nan kɛ kɔn lɔŋ dee kam na da̱a̱ tëë buɔt dɔr mi te tha̱a̱ŋ ni ŋuan kɛ jal kɛ ɣöö dee na rɔ bar kɛ ciaŋ jiɛɛk. But i̱ Kuoth kɔn kulɛ moc ciaŋ mi gɔaa mual mual kɛ ɣöö te kɔn kɛ ko̱r i̱ yɔ mi kɔn duɔ̱ɔ̱r loc kä raan la bec i̱ kui̱dɛ. Inɔ. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö buɔ̱m nɛ tet ruacnɛ kä social media kä kuanɛ nɛ kɔn support. Kä la̱rnɛ bä cɛ ni kɛ ta̱a̱ lɛr kɔn wän kɔn ji̱ Western world cua contribution cua päl kɛ ɣöö pay in te ɛ thiak pɛn thi̱n. Banɛ contribute into maximum level kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bi kɛn ŋa̱c yɛn ɣöö te kɔn kɛ mi gul kɔn lat kɛ kui̱diɛn. Nɔmɔ jɛ dee lat yɛn ɣöö bia te mal.